Amarieta ne nkuru kwenerio mambia uyu bwonkeo. Gondwete magenche. Magenche ward. Nyamechio location nyamechio sub location. Omwana ominto cheni nkamorenta nyagitarie koro kwa Kisi Livaro cheno. Agende ko ego obogwenia epati embe osirire. Ka sirire tiganga be kumochera. Nyagosira mosubati ominto. Na morenti robekiru cheno obekirwe ward obekirwe emochel. Egento kyogo kumia lero buna nacha kumuya na makonde agoiteka. Na endo mubiri wonchokire. Bono gongusaba iga enyagitari enero twegenete. Ine gavana Simba ngokonyura abantu onyo yogo oberira makonde oyo mambire ndogocha twagosabire mokiange stebweye abanyagitari aba bagokora imirimo abakorama abantu abaisi amangana maba matumbafu ataisaine asa abantu dingane nerigiyarire nabona nasabire tonyoro gokonyo 26 chigwikibere naba nabo bare gotebi ng'umubire igore buya onye kipu kiasaregete mbare korenta egento kende kyao gekonyo umubiri namakonde tuko iraka Marietane Nesta Morao Mambi igondwete Nyamechio location Nyamechio sub location inje narendete Nyagosira gare kamati yane inje namurendete nasoete nyagitari ye tarehe 12 Nyagosira gantiga gitariki 24 mo mutienyo gatatu nkabeka mocheri omubere akero nabeka mocheri nkayotigora asama amago kakorera yane asengenjo naruete magenchare erega rumukachi bwe town ya andorero omubere oyo amaene kero najite nkaroro omubere akera ajite akaroro omubere iganyore tore biya agatatebi bune family omubere mbuyore ekero najite aiga munori nayo gachite ekero najite gwakane pili yarenge chuma 3 ngaigwe hesabu ya mocheri ngaigwe hesabu ye what ngakana ekero naganeti kororo omubere bono nkarora abanyagita ababarema bakong'irangira chinjera gete ng'eme meroberi igere bunere amaene nkegene nkwana yakorera ng'aki kaba motebeti naje takarigereria tigatwegene bo tokege nabo bone kero nachicha kuoyo omubere inde ne family korumagenche Nyamechio location Nyamechio sub location ari nanyorire omubere one otarioro ora makondoka bone kero nachiche narigererie kieni kiayombora namanya kubori naki nere bori bamanya gondebi ng'a estima yachiete amatukabere ekoro omubere oyo oreiga ata gwaisi twatemire naji korigererie njera batemire yambora nabatebi Rusia okogoro kwaye ndigereri magoro yo mwana ominto muna nakayosibiri kero omurendete woti ase chigwiki echisato nanyamanyete bone gento namanyero omwana ominto na magoro kero twarora batweresa igo twa appreciate naki tosoke togene no mubere oyanyarekanire bone kero twaikaisiko iga makonda agosogori koruchimi oro iga agosogori kerase bono bairanirio omubere ime ng'ana ande banyobeke biya bono tware kobori mwezi miwongwae Simbarati enjerachi chakori kichikura tokamwachi kura agateba ng'a Simba netaya ata gwaise nabete rifati toiro murwaire Kenyatta hospital gose Toret Livaro tokarange Livaro onto bwate kisia ingitogo tigere Livaro yeito togende Toret togende Kenyatta tokarento muberega bono omubere bweko tosinyire nonye nabantu twachicha nabwo bakanire omubere oyo iga nabere bano gose taribo nabere ngo bono omubere otosinyire tware kobori omwesi omega abana yeito Simbarati ngwano tebeti netaya bone taya yao kaikwaye irire twasabire ng'aintu twanyorira accident yeye bono tware ko gosaba okonye nyagitari yeye iga bwango mono ase bari bare chigwat
nemebere ere mojeri igere danger zone igo imokie step with immediate effect igo bono abaibori n'abanyagitari gakiba babegenwa banyore chibesa chie chikubutiri babwate chiaba chiemebere kobwa kobeka emebere ndense bono nabatware ko bori ongwa simba aratinga nga yore akaroto chandegete buo bunega abana gosabana minto ngai bono tokoira tikabona toebona ase tokobeka omobere oyo egeko garanto okoira magencha amakonde nechi moja lichaboreta amoroche igo twegenete nga simba netaya amaene buna aetete ebinyoro bionsi tokamorana isaine tokamoekero geke bono otoikirie asa toikiri bono nakitware gogosaba buna serikali okonye abantu bare egwati ntware emebere eko nagosombu gochororo gaki okonye otherwise nabo nare goikeri igo ng'aki nabo tware goikeri igo eki naki twasaba ng'a konye nyagitari yaito ribaga tokogenda Kenyatta ribaga tokogenda Eldoret igo tokonye eribare yaito egekogera mokonyoroka rebo 6 ebere bo 6 ekene getari oborimo nabo nare gotigera igo Marieta negire kwambuka ochi wanegire motamaywa my sister naroberira kuruta remocha agasira Jumamosi eria yaetire ekerasira tukamuira bakamocheri tukanyora omonto tukamubeka gitanda gateba omonto narororo okorusigwa okoirwe Eldoret tiga karati gitekange igo number 55 tumubeka ororo ekere twamotebi tumubeka ororo atotebi ng'a mubeka ororo number 55 sawa rende akamubeka oo timaetie mochari use bakubeku babere tiro timanyeti lakini rende ntu tugatiga omobere oo tukairana Jumatatu ekobwatia tukanyoa omobere mbuyore tukayorigereria bakokoyorigereria bono iga gochigwika Jumaine tugacha nainde Jumatatu tugaka na ebiri kere egento ang'e 36,000 tukamanya korwa ororo tukagenda ase esanduku tugakana nkamubogo tukatiga esanduku eyo ngacha Jumaine tukabogoria esanduku tukagenda muno goika gesieri iga esanduku ogotaka kubeka nsa amonto nimbwate bakachianga yaja bera isiko ogoseri kumuna esese beka chianga abo barengo babere omusubati no omosacha negwachimania ekoba emorango bakantebi chianga toera chianga gochaga iga bakandetere spray ye perfume ekorore yani indorere nchikogura ngatoma omomurone akaminyoka akareta kuri supermarket 550 nkareta bakamenya wonte ibeka amagubeka kere gento mabusoka siko ngakumi ngaki oyo no mwana ominto goikanso imere ndandangeri ndigere no inche buna kumubekera chianga motebi nkarora rendo onserire gochisiko kamata inone chianga chinangu mubekera chiaye rende tomana kumubekera tomanya kumubeka igoro rende na kibono ngokora agantabia bwese sanduku ero morangu banga chianga chionyetigo na bomba amereti nande enso nyumba omoeri ngochiko koira nganyora bairete sanduku eri chitage kaira nkanyora mara moja kwantengo mobero ori tonyorochi mwakorire omobero otoyorochi ore konali kabuga sanduku chire mwatani 6 nere lingo cha kumanya echibwekaine no orori oyo ori ngochiko yotubora inkarro omwana ono yo minto bori kabuga rende nsachinde buna arwarire ngakientambe gaonchoka kakitigantige ncha abande bagacha mune mburere nyinge tokarora stogotire getiro gochibwa yabu koru moturumesi na atambe yani embura akapara ngarikaya tokabogoria omobere tokasoka siko na gosaba tochikororera omobere nkatogende riri muna twaikaka omobere okunoru oroche muna mbwata omobere omonene iga yani niriaibika omobere ogu ogosoka makonde korwa igo bamotinyeti aria igoro igo ogosoka makonde korwa chimioro iga agasionogete tabwata aramende yonsi aramenene iga agasionogete kabori gaki chitiro chiare komokora iga ninki goso omwana ominto abera iga abanto bagachanga bono omobere okanga kororu abanto bagotama bakombori ayo omusubati nkieke gwakora gaki nkabataipaka eperfume nagorere iga gaki takong'ira bobe
ekiagera tingwanza gokorera omwana ominto bobe gaki nakora kende inche nkabwata ngakora ki yani enchara yandiete noroche nande wiki engima mayenda y'omwana omino ingesibe ekwende obokende ubore mbura yature yani enchara erie ekaera ngategerera nkagenda nyomba nkemulio ono aba bomochi bakagamba tochi no musubati ominto bagakera omonyagitari korubosongo monyagitari agakerwa esimi korwema agacha mugakore macho ino mumwamu agante ino okorere miaka emenge 36 kamote imbiya mone gasi kwanye gorete nyasa okoete gepago iki esteri akorete gasi koru saa 2 mpaka saa 8 inche no monto mbwate sukari mbwate pressure noroche munorape ini omwana omino morikereti munare bosa ekera goike bidi mbero ororo bono mokonye sa konyara na my sister omokogoti tukana kubwaterana aba murabeke nyoroma ete batamete bakarigeri bono mobere twanyosiekerete rumu gete gojimate ese chingoko chikorara mtu ari kunyobeka ira ase ngencho tiokire amakonde bono tukama omugako ya kore gasi erengi yakamusona sindani tabetiri sindani tabete tu chiri chikoirani omobere oyo montoba akamuora andikereti akandike antainto moke bakamumorere riogo gete nga formalin eka soanda ichigoita makondari akamutonga chisindani tatonge tu chisindani akamorosia mpaka akacha koira na bono nkaromo biro yo korereki oira ni romo no yakanyobeka amaka akayorusia makonda abeke bambe nene no igatera orusia makonde o akamanya gocha kubeka makonda aumore riogo omana kokore kwende akayorosia mpaka ukaba mwako ya kugira mura yani agotonya mache singenjo yo gwekumbanse simiti oroche tali mesa igora koroseri mubiri bone gento kiande etaiga igona chicha ndoro CEO angerese ngaki mocha lieye watu wanyeroche liria ongwa ko igora munere ndabu paka tukarorene mocha liengi ya imisundi iyo inki kiagerete gose magoso kinakore tata ari ngonte binga nubwata magoso ariga no mubiri oyo imanyenga magoso kimbwate onyenko rusio ndusio ororo nande namana atagete kurusio nkarigererie style yumu kwendera bete nkarore mocha linengia bono naicha nkaranto koira ni mubiri tugatinde kachumatano ngatimoka igoro ni ndware tukugoroga epigipigi yangite takara nkonya kominyoka ncha kororo umwana uyo minta kondangeri marema na twatinde geto mubere ekenko minyoke pigipigi nyangi tukugoroka kabimba bono nabo kandole siyo mubori naki mochari yaito ya busongo gaki ne ya makonda ina yi amakonde inkie kebemba gototaire ndonye ne chibesa chibwenerete barosio mubere inkie keba makonda akobeyera aso umuntu goikanka aibu nkarora aibu yogo 10 simbarati gontegete yani muntu tantango nyesio tagontegera ndore simbarati motebi ngomwana oito aya no muntu twale kurigererie enchera gware gote kusaba chikuru okorera ogotebanga igo kwari etuchinda egere tomwerese ene nyagitari yaito togocha anose ito twensikira omonto akure bono erabe ya makonde iga ngaito kogenda tochaka uri gichinyagitari gochisigisi tochaka kuri gichinyagitari bono nande none chi private rero ngote 500 bagwakana mbago totebirende insita kiyare kogera omwana oyo minto ankobogoria makonde gochika imisuri ogo 10 pake perfume ko bagora ya 550 baira yegetondo bamanya koira mbako morosi esabau batale kumubetera chisindani ninki amagoso akorete Marita nenkoro kwa Bernard Nyamwaro igondo mo director Juhudi Africa amangana ya human rights kiabeire gento kyombo ichano sana ase enyagitari ya itogiga ase mochari ya Kisi twabwate mochari iga ekero mugabana ngwae atarasoa ase mibeli ya kugacho yagunda igero mo ichano ekere nyagitari enene eyo ere referral hospital ebwate enyagitari ebwate mochari emochari etumegete zaidi yechi milioni 100 koroisigwa konyora abantu banyasaye bo monene barure magenche batumekire chibese bagocha kuoya omwanchi obo bagende komwenia bamana gosanga ingo mubirora amakondoka amangana ya na mangana yobororo igoto kobori simbarati
tabwati eng'enchende yonsi gotatiga ase emiti enye etatu iga kanete ng'a mariogo tagorwa ayo ko preserve emebere yasirire bono togokobori simbarati tiga namang'ana konya kominyokia ebinto okominyokia bitakonya abantu konya abagaka n'abang'ina buna aba n'abana abake ekero omobere osirire oba preserved in a manner ekero omobere oyo koirunka abantu begokia ng'aki omobere oito nogachetu bono chibese barwete nkobairaneri ore namba ya kabere ekero omobere oyo obeire iga nkorwore ase omobere oyo gotindekwa ekiagera ase ekemira kia omogusi teri buya omobere ore namakonde korigerigwa noe n'abantu gose bono bono twaboririga goikera amatuko ekero omokubi otarayara otige gotumeka ebitamero ng'a nigo estima yaborete nyagitari gebwate generator naye kware goteba ng'a ongwae osaririe ekiagera enyagitari tebwati estima enyagitari tebwati amache enyagitari tebwati amaguta ya generator aya gwachete inki gwatigerete emebere ekogunda igo twabekire ngogenda tore court koborie court inga obe answerable ase emebere gunde tema mbiya mono nyasaye abaseseni